Jafnvel blíta hérna í Grindavík, kannski þetta sanngjarnt? Skiptir mig alveg að mér fannst eins og en hérna ég held svona heildin og lítið svona þá voru við náttúrulega fengum við nóg færi til að klára leikinn og í 1-0 stöðuna þá fóðum við það mörg færi til að komast að setja annað markið á en einhvernig náðum við ekki að koma honum inn og þá hleypuðu þeim inn í leikinn og ég var svona algjör óþarf sérstaklega ljósið þess að kom bolta svífandi lágir inn í boxið og við minnst við að geta díla betur við það Þið haldið með samt áfram 6 stigum fyrir framan ykkur það telur að það getur talið þessi 6 stig Já, við fáum stig í dag og við tökum það og hérna, það er ekki að taka það frá okkur, ég vona ekki en hérna, við skulum sjá til